Wrongs get levels, oh. This one na higher level. Ah, this one no be money for hand, bag for ground. This one na your money or your life. If you love your life, you go obey. Dem fit waste your life without delay. Dem no send anybody, oh. These girls dey scatter ground, oh. But as always, one day na one day, dem go pay. One day na. You're just meeting me now, you're falling in love like this. No. See, love no dey tell person the time wey person dey take fall in love o. I dey tell you true, love no dey do so. Well, time will tell. Talking about time, yesterday night wey I dey pass, I see many customers the way they dey enter here. Na im be say una dey make sales well well be that o. Well, that is true. We are about the only supermarket here. And our rush hour begins from 7 to 9 p.m. Na im be say you dey dey here reach 10 p.m. be that. No, 9:30. Why do you ask? Nothing, no. I just make I ask you at least, make I know time wey I go take carry you go house. No, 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 no. No be my house. I mean your house. Hello. Good morning. Good morning. Please, where's your cream section? Yeah, over there. Okay, wait, let me show you. No, come on, my baby girl. Make sit down there. She know where the cream place dey. Alright, don't worry. So as I dey talk now. Well, I fit still come carry you by 9:30 p.m. Oh. Wow. Did you see the cream you are searching for? No, actually, the cream is scarce. This is like the sixth shop I've been to looking for the cream. But don't worry, I'll find it. Okay, what's the name? I can't remember the cream. But don't worry, whenever I see it, I will recognize it. Alright. Alright, take care. Okay, bye. See you next time. Can you imagine? She doesn't know the name of the cream she's looking for. E dey possible. E dey happen like that. So I fit still carry you go house today, abi? Anything after 9:45, you won't meet me here. No wahala na. I fit still park for outside. I just dey there dey wait for you. In fact, I go even dey there before 9:30 p.m. to carry you go your house. Yeah? Plenty things dey happen, oh. See go be, gbege dey shele, oh. See go be, see as dem girl to yakpa. Come set, fighting no be small. Serious temptation. But if you no take precaution, you go fall for temptation. But wetin you see, no be as e be. Wetin you expect, no be wetin you go get. Wetin you get, yeah. How far? Na wetin you still dey there dey do? Abi you dey spin that girl chuchu, abi? Wetin you yourself dey do there? I tell you make you wait for me for here. You come shoplift, abi? You speak English. Huh? Which one be shoplift? Guy, I only go there make I go arrange some kind things wey my body need. Wey this body go take fresh. You only go there make you go arrange some kind things make your body fresh. Shey you no know the kind cream wey you wan buy again? Bros, forget that thing. Na today pan begin see shit. Abi na today na im pocket begin see money. See level. Guy, how far? Okay. Sasha, I dey warn you, make you take your time o. Shey you dey hear me so? Make you take your time so. Na for night dem dey get enough customers. Enough customers dey full for that place for night well well. Which time dem dey close? Dem dey close by 9:30 p.m. Guy, shop no kill you too much. Na im be say we go go there this night. We go go. Wetin na? Why your blood too dey hot every time, Sasha? You never get information well well, just dey say we go show there for night. Which kind information again you wan get? Dem never download all the things wey you wan get. Sure. Sasha, make you take your time so. See, no be like that time when you carry us go for that man house wey dem almost kill me o. Shey you dey hear me? Me, I no ready to do anything without say I no get authentic information. And if you feel say you no fit wait, you fit go do am yourself now. Mama, babe, make we dey go, joor. Guy, you dey show yourself. Make we dey go. Joor, you dey go where? Wait, see, just see head. Go go this night, dey show yourself. His numbers are not connecting. Should have taken the third number. His third line. Try Chief's own. It's not switched off o. It says not available. I'm sure na network problem. Ah, but man, I need dough. I need real dough. I got to change this car, man. What's up, babe? Oh, businesswoman. I no deny that title. As a matter of fact, na business na im dey inside this bag so. Business? Oya, how far now? Check this out. Yep. My friend just came back from Dubai with them. They're for sale. Really? Your friend went to Dubai to buy all these things. Yes, sir. Tracy, patronize your friend. Sasha, your friend buy these things from Dubai. Eh? All these things dey Naija now. Come. If your friend dash you things, you go come sell am to us. Come, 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 Tracy, I no like this rubbish una dey talk o. Why una go dey yarn anyhow now? Which kind rubbish talk be this one? My friend wey go Dubai go buy all this, now una dey dey talk nonsense. She no go make it, no be flight she take go. Come. Na we you wan take dey learn business? You bring all these aboki things, all this malazoma na cream, perfume, roll on. Eh? You wan sell am to, come, me I no buy o. Even my house girl, I no fit give am. No vex, this kind things dey peel skin. Bleaching things. I no blame una too. But no, babe, if you dash me, I actually think I like this one. If you dash me, I go dash aboki wife wey dey outside there. I no blame una too. Hey, Sasha don dey craze. Is she alright? Ah ah! Aboki dey sell that. You see that blue one? Aboki dey sell that one. You lie. So person take flight go buy that thing. After they go stay their market, no dey sell. They go dey fast for shop. Any house business woman. She don put herself for the gist wey we dey talk here. Try Chief number. Big girl. You no come here. Wetin dey happen today? Everywhere just dry. Hey! Bros, come, come, come. Any amount, come. Come, make we talk. Serious temptation. Wait, wait. No take precaution. That one na power bike? Ah, na keke napep. Marwa keke. But wetin you see, no be as e be. Which kind soap person take bath? Wetin dey happen? Make you check na car be that. Leave this place, so nothing is happening here. Ha! You go regret. Hey! You go discover say you don make mistake. Wetin una think now? As this place dry like this so, eh? All those small small ashawo, they no even dey around. Una sure say this place dey safe? But make we vacate this place, go another place o. What I'm saying, let's go. Nothing dey here. Make we fade now. No fade. As you pack this kind car, no, that place na dey. Oh, this one na bad luck. Cha. See market. See market. Osamie, relax. By this time yesterday, I dey handle my class. Serious matter, my dear. Serious matter. But how wetin dey happen this night? Na wetin go happen? Babe, chill now. This guy dey scatter ground. They go come do that thing for you. Calm down. Me, I no dey worry myself. Nkiru, you dey worry yourself? For where? Na so e be now. See, last time, after one guy finish soak himself well well. Na him come carry me go house. Come on. Hey, the guy pay heavy. As in, heavy. I no be say na small. I no dey worry myself. Na if guys no come this place, eh? Na dey worry. But as I say dem come, babe, market don show. No worry, girl. Wetin again? Which one again? Wetin? No be the same girls wey come here the other day na dem? Na dem. Ah. Wetin dey do yourself? Eh? That one na question o. Ashawo na. Na ashawo dem be now. Wetin dey find come there? See, the last time when dem come here, one guy carry dem go house. Ah. So na I see dem, the last time dem come, na so. Oh, I hope this place will be fruitful tonight. Look at this one. Abeg, who be all these ones? Ashawo kobo kobo now. You know those ashawo fish wey they put for sardine, wey they go line them up. So three of them be. Ashawo sefa. Hello. Guy, where are you now? I want to go home. What? No, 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 no. I can't wait for you. I can't wait. You know what? Just meet me at home. Okay? Thank you. Hello, handsome. Good evening. Pretty ladies, how you guys doing? Seems you need company tonight. Sure, I do. Hey, this your posing like this, eh? Wow, this is great. You look good. Do you like what you see? Of course I do. I'll give it to you real hot. Oh. So, you want to come with me? Sure. Don't worry, I heard what you said about your car. Hop in, I got a car, okay? All right. An SUV. Where you dey go now? Not legaholics like this. Babe, can I get the car key? Come on, hop in. You no go introduce your guy. Oh, sorry. Meet him, meet him. Say hi. Pretty girls. What's up, sexy? See you, bye. Na man dey carry go to ashawo. I no fit shout. I no fit talk. These girls, dem go use their eyes see pepper. Who dem be? Where dem from? Wetin dey do them? Ask me o. Dem born them for this town? Ha! Hey! Serious matter be. Wetin I go do these girls dem, eh? Dem no go forget am. I go so show these people pepper, eh? Their name go jump comot for their head. Wetin dey do these girls? You no understand? E be like say na jazz, jazz, jazz na dey use. You no dey see? Na clear eye. Come, where dem from enter this town now? Ask them o. This one na higher level. Ah, this one no be money for hand, back for ground. This one na your money or your life. If you love your life, you go obey. Dem fit waste your life without delay. Richard, I'm not a cheap girl, okay? I'm not. I know. You see, I can see it. It is written all over you. But tonight is just the beginning. I know, but not 40,000 naira. I'm too big for that. Come on, honey. Eh? See, I have only 40,000 naira with me. But don't you have an ATM card? Oh, come on. Sure, I have an ATM card. Why not? Well, I don't know why I am telling you this. I don't have enough money in my account right now. I think I have about 50,000 naira left in my account. 50 what? 50,000 naira? Abeg. Ah. What? Only 50. Hey, abeg, go down. Calm down, calm down. Calm down. What? You see, I import electronics from China. My goods will arrive next month. Wait, Richie, are you trying to tell me to do you, then you pay me when your goods arrive, or what are you trying to say? See, not really. Man, baby, let me tell you something. You're going to enjoy me. I give for free. I'm sorry, I can't. I'm more than that. Oh, please, honey. Please, eh? I really do want you, please. Okay. You know what? You'll have me. But go use your ATM, get the 50,000 naira, add it to the 40,000 naira, then we're good to go. That's 90,000. Yeah, baby. That's all I have to survive before my goods arrive. Oh, I've tried. I've tried, Richie. My fee is 150,000 naira. Now I'm willing to forgo 60,000 naira, collect 90K from you. You're complaining. Because if you can't do the 90K, bawa door, go out. Hey, take it easy. Okay, okay. Okay, all right, all right. Okay, just drive, drive, huh? Take that way to my bank. Uh-huh, now you're talking. This guy, nothing dey in pocket though. The guy empty. Abeg, mo dey go house. Mo go house. Only 80K. I mean 90K. Na him just wan go shine am so. But babes, make I tell you the truth. That 90K still no bad for this dry night, oh. I dey tell you, omo, 90K na money, oh. Anybody talk to you? You know, so when guy tell you say you get 90K, means na 80K. If you tell you get 80, mean na 60. How much you say you get again? 90K. Oh. E dey even price am, you say na 40. Come say 50. I don't know where they go. Ah! The guy is saying they import China. Electronics. Runs get levels, oh. This one na higher level. Ah, this one no be money for hand, back for ground. This one na your money or your life. If you love your life, you go obey. Dem fit waste your life without delay. Dem no send anybody, oh. This girl dey scatter ground, oh. But as always, one day na one day, dem go pay. One day na one day. See go there, see go there. Eh, eh, see. Madam, good afternoon. Good afternoon. Which type of car do you want? Jude? Sir, she needs a car. Please go get fuel to test the other car before the owner comes, okay? Okay, sir. Hello there. Good afternoon, sir. Good afternoon. Well, I'm the chairman here. I own this place. If you see. So I can't find the kind of Jeep I want. We have all kinds of car here, Jeep or whatever, all types. We have a Audi, we have a Mercedes Benz, we have Honda, we have all kinds of Jeep. Which one do you want? Hummer 3 Oxblood. Oh, Hummer 3 Oxblood. Oh, we sold the last one we had about 2 days ago. Ooh, yeah. Makola. Ah, God. I've been going to all the car outlets to look for it. I wonder why I can't find it in any of those places. Oh. And I'm coming all the way from the island, and they told me I'd find it here. Is it scarce? Not really. No, we're just few that have all kinds of car around here. Okay, but my cars will be coming in about a month from now. If you can wait, no problem. But if not, I can get it for you as soon as possible. Oh, that would be wonderful. I wouldn't mind. I would really appreciate. Okay. But what is the price? Oh, come on. We cannot discuss price under the sun. Okay? Come with me in my office. We can sit and discuss properly, okay? Okay. Let's make this up. The best of you. Okay? You can come here and go buy empty-handed. You get what you want here. This Oga, I like you. Thank you. What? 5 million naira? No, no. Is that your last price? No, come listen. The buyer is right before me now. What? 4.9 million naira. Is that your last? Oh, look, I'll get back to you later, okay? Oh, Jim, I guess you heard my conversation. The Jeep goes for 4.9 million naira. Alish? Why? La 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 la. No, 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 no. It's too much now. Haba, it's too much. Well, I budgeted only 4 million for this. Besides, my father is not even around. He went to Yemen for an official assignment. Oh, wait a minute. Who is your father? He's a diplomat. Yemeni deputy ambassador. I say Arabu don come back. Eh, make she enter. If na that nonsense girl, wetin you call yourself? Hey! Hey! Arabu, Arabu Nikita! You fucking dey give me heart attack. One try me. Nikita of life. Tell them. Oh, Isabella, you dey ask how far again. You no see her eyes. Anytime wey she go my place, na so her eyes dey dey. Then she come back. E be like say Mike dey pour the things in your eye. Eh, wait, wait, they don dey pour am for eye. Na mouth I been dey take my own. Abeg, babes, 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 make una wait, abeg. That thing, what I talk about? Mike, abi na wetin be name? That one, that boy don dry. Na him money I wan chop, and I don chop him money finish. Abi, when una see am here last, I phone that thing. See, I no come Lagos to come count bridge. Wetin I come here come do na to make money. If to stay out dey do dirty, dirty boyfriend, you no go think say you don do me one jazz from my fake Arabian country. Hey, Nikita. Okay, I don hear. Where you dey come from this morning? I go canvass job. Job, how far? This one na car dealer o. Babe, see. Hey, car dealer. How far? You wan try me? I be the daughter to Yemeni deputy ambassador. Correct. Arabu Nikita, the very babe. Tell them. So, the guy enter. You wan try my packaging? No see the packaging wey I give am. Abi, easy to dey see fine Arabian girl every day. Babes, make una chill, make I go back. When I come out, I'll give una bit by bit, minute by minute, as I take enter the guy. Hey, the man don pay finish. Me. Go quick, go give it to me. Ambassador's daughter. Una wan try me. Hey, una dey wait there. So package dey fear me. Before. Serious. I dey shock for the Hey! Arabu Nikita. This girl don craze. Yeah, na Yemeni. Which one be Yemeni? Na country be that. Na Yemi Black. Jamila, Arab girl, and the deputy ambassador's daughter, like you said she is. You're right. Interesting. Now you have to bring that girl to my showroom. I have two clean raw materials that she can make her choice from. Obed, I know that's what you will say. You will go and bring the cars here to my showroom, and the Arab girl will come and make the choice of what she likes. Then I guess you are not ready to do business. You are not ready to do business and get in between her legs like you're planning. Oh, I think I know why you're insisting I bring the vehicles here. You're scared. You're scared I'll snatch her from you. That is what you're planning. Of course, that is your plan. But I'll tell you something. It will not work. But I've slept with a couple of them before. Really? Then, Obed, Keep sleeping with all those prostitutes out there and leave this girl for me. Leave Jenna for me. Come on, Ken. You know the major reason I don't want to bring those vehicles here is because of what you did the last time. Remember I brought my car here? You sold it and didn't pay me for over a month. No, Uber, that is not the reason. That is not at all, you know it. Look, I paid your money properly. Look, I have never visited an Arab girl before. Look, leave this one for me, Uber. That is the issue here. That is the thing. She's special. She's an Arab girl. And she's connected as well. We have to share. You have to learn to share. Obey. It seems you don't want to sell your Hummer 3, okay? In that case, you prefer a girl to the money you will make. I'll look for the car somewhere else. I'll go somewhere else. Ken, Ken, are you serious? I know you too well. You wouldn't even call me if you had an alternative. See, Ken, you have to learn to share. We can actually do this and clean our mouths. Huh? Well, no 2 years we hear about it. Look, there's love is sharing, fine. But this one, we will share money from business. But this girl, we won't share. Stop being stingy. Stop being self-centered. Ah, there's love in sharing. Stop being greedy. Obed, get up. Go and bring the cars. Ah, sir, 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 sir. Keep your hand. You like what you're seeing, but you don't want to pay. Come on, girl. Who said I don't want to pay? You're asking for 40,000 naira. All I have is 10. Should be. Who said it will be enough? See, 10,000 naira cannot even buy my slippers, not to talk of buying me a leggings and a top. Anyway, take me back where you picked me from, because I don't have strength to haggle with a man who does not have eyes for good things. If I don't have eyes for good things, I won't stop for you. Okay? Okay, let me be honest with you. All I have here is 20,000. 10,000 right pocket here. Okay? Now, 10,000 naira for you, my baby. 5,000 naira for hotel room. And 5,000 naira for my little daughter school uniform. Okay? At least with my little explanation, you should know I really want you. Yeah, baby. But your daughter's uniform can wait until... No, no! Come on! I've been promising for the past 2 months. All right? Okay, I know you don't like it. Come on, baby. Please. Okay. I've heard. I can manage the 10K. Let me have it. Yeah. Yeah, that's thank you. I know of a hotel where you will pay 2K. Really? Yeah. Wow. So where? Drive down and direct. That's my baby. Nikki! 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 Did you see Sasha leave this house this morning? No, I didn't. I was sleeping. I bought 2 dozens of pants and kept on my bed. Now I can only find 12. A dozen? And you think Sasha took them? I don't think Sasha took them. I know she took them. Did you take them? You dey mad? Wetin dey worry you? Fine! If na I take your pants too. Let me tell you, Tracy doesn't have need for my pants. I know it is only Sasha that has such questionable character. And she go give me my pants. If I hear say she no bring am back, this house no go contain us. Take am easy o. See how your nyash dey shake like this. Make you no go fall comot because you dey find pants. Baby, are you sure there's a place? What do you mean you think so? You said you know the place already. What do you mean you don't know where it's anymore? I'm in the hospital. Where's the money? If I hear you, I don't have any. Where's the money? Where's the money? Where's the money? I don't have any money with me. Where's the money? I don't have. Come on, put your glasses, you man. Put the phone. Put it. Put it before. Pull up. I will pull it. I will pull it. I will pull it. Pull it. I will pull it. I will pull it. It's only 10,000 naira I have. I will pull it. Short. I will pull it. Short. Pull it. That's all I have. That's all I have with me. The 10,000 naira, the phone. It's all. That's all I have. That's all I have with me. I'm giving you all I have with me. I'm giving you all I have with me. I don't want them to leave you. I said I'll give you all I have with me. That money is not mine. That money is not. See what it cost now. I said let's go to the hotel earlier. You said let's come here. You see what you cost? I have lost the money I have with me. What is all this? I can't stay here. I can't stay here anymore. Bosco, I know say after today, you go meet that your yeye girlfriend. A bad guy. Oh boy, that babe deserves me. Babe is hot. You know say you no dey use woman play. Oh boy, this life na once o. You no dey use babe play at all at all. Ụwa bụ oyoyo. Na him go dey be my brother. My guy, Sapa, what's up? Babe, how you do? Oh, but you no tell me say you don dey sell pants. Yes. Pants? Yes. You see, I see 12 pants inside your bag, dem package well well. Roma, na wetin you dey find for inside my handbag? Wetin concern you concern my handbag? Abi na think say na for my handbag na the man money dey? Eh? I hope say una no touch the 10K wey I keep for inside this bag, because na from house me I carry the money come. E no follow for the package. We no touch am. Good. Oya, where my share? Wetin be this? 10K for what? Come, wetin happen to the other money? Which other money? See, na 30K we collect from that man hand o. Roma, you and Bosco. Na me una look finish, come wan maga. Eh? All this una convenience doing things, una wan come carry am come for my body. Me, una no dey look face. That man tell me say 60K dey for him back pocket and 10K dey him front pocket. Una carry the two money, I see am. Una no use me play o. Una balance. Wetin dey worry you sef? Why you dey rage? Na me collect the money from the man back pocket. And na 20K dey there. Bosco, your father, your mama sit there, so your father, your generation. See, una no think say una fit use me play. I no be akpos. Una look me well well. That man tell me say 60K dey him back pocket. And me, I believe am because I see am. See am with my two eyes. See, the total money na 70K. My own share na 35K. And my balance na 25,000. You hear am? Oya. See, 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 una fit take him wristwatch and him phones, no wahala. That one no be my problem. Na this thing, this cash, na im be my problem. Una give me that money before I vex now. You don do, dey well. Hey girl, what's up? Hey, who be your girl? Where my pants? Which one be wear your pants? Wetin concern me concern your pants? Na me you dey ask that stupid question. Give me this your bag. See, Isabella, if you wan insult me, make you draw am for ground. Show me the sign. Show me the sign. I no like am. Na Isabella o. Wetin dey happen, Isabella? She said take her pants. Isabella, leave your bag now. No, my pants be this. Eh? No. I no take any pants. No, my pants be that. Sasha. Wetin even dey? My pants na 12. One, two, three. See, you will pay me for the money of these pants. They no born you well, make you no pay me. Oh, you don join me, join the league of people wey dey steal things from. And you, Sasha, they no born you well, make you no pay me. Na serious one even dey well. Only God know wetin she use am go do. You two don believe her, abi? You don believe am? Believe wetin? Pants wey me I help her carry am comot put am for somewhere, na im make you dey support her. You too dey thief, dey pilfer, dey pick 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 anyhow. What is wrong with you? Na when you small, your mama suppose kneel you down, beat you with broom, comot the thief from your eye. You're always picking people's things. Now you do combination pink on pink with black. I know say you thief all these things. Me, I no thief anything. This shoe no be your own. The pants wey you wear sef no be your own. I no thief anything. You too dey thief, no dey shame. No dey support bad thing o. I know say your body sef no be your own. Ma carry my phone before you thief am. Every time you just dey support am, dey support bad thing, dey support bad thing. Hello, Jemina. Your car broke down? Where? Oh, sorry about that. Oh, you're also ready for the car now? Oh, you just hold on there. I'll be there in a few minutes, okay? Jude? Sir. Jude? Sir. See, I have a very important appointment to catch right now. I will be back in a few minutes, okay? Okay, sir. But what of the buyer that say will be coming today? You deal with him. I'll take the money straight to the bank if he brings cash. Okay? Okay, sir. We got some. Okay, sir. Wants get levels, oh. This one na higher level. Ah, this one no be money for hand, back for ground. This one na your money or your life. If you love your life, you go obey. Dem fit waste your life without delay. Dem no send anybody, oh. This girl dey scatter ground, oh. But as always, one day na one day, dem go pay. One day na one day. Hey, Jamila. Good morning, sir. Good morning. Come on, hop in. Thank God you came. Thank you so much. Ah, my car. Sorry. Really messed me up today. Oh, I know. Sorry. What happened? It was actually my fault. I was driving it with the handbrake up. Oh, that's a bad driving manner. I know. When I got to this place, well, it refused to move. I had to call my mechanic all the way from the island to come and help me take the car. So many things got burnt in the car. Of course, you should expect that. Well, anyway, thank God your mechanic will be able to fix everything. And you also have your Hummer 3. And you will not feel anything. So, straight to my hotel. Yes. But, Mr. King, could you please take me to the bank first? Let me do one or two things there, then from there we'll go to your hotel room, please. All right. Anything for my Arab babe. By the way, where's the bank? It's on Zik Avenue. Zik Avenue. I'm right there. Wallahi, wow. Serious temptation, but if you no take precaution, you go fall for temptation. Wetin you see, no be as e be. Wetin you expect, no be wetin you go get. Wetin you get, yeah, you go regret. You go discover say you don make mistake. See go there, see go there. Omo see gbege, omo see go there, see go there. No wonder I called your phone several times and you didn't pick your calls. I never knew you were going such a torrid time. Torrid is understatement. I just came back from the dead. Look, I was blindfolded like a goat for slaughter. I never knew where I was or what was happening around me. I was like a blind man. Thank God I didn't come here with the Romatrin. I thought about it and I changed my mind when you called and said you were going to pick up Jamila. I've heard about kidnapped victims' experience. I don't wish that. Not even for my enemies. My brother, what would I have told God if those bastards have killed me? What would I have told my wife, my children? Well, we have to give God the glory. So, how much did you finally give them? Well, they demanded for 10 million naira. 10? 10 million naira? And you paid them that much? No. Jamila saved me. She called after her father paid 15 million naira for her ransom. 15 million naira? No wonder. No wonder so many unemployed youths are getting themselves engaged in this kidnap business. You can imagine those bastards made 25 million within just a few hours. You said Jamila saved you. How is that? Well, she paid 5 million naira for me, and then I paid the rest of myself. Really? Oh, she must be a very good girl. I mean, some other girl wouldn't have cared about what happened to you. I'm even sure she was the target. Obviously, obviously. Yeah. You know, but I really owe that girl. I owe that girl a lot. You do. You do. And where is she now? Well, she called earlier this morning from international airport. She has come back to Yemen to recuperate from the unfortunate ordeal. My brother, she needs it. She needs it. And you must go for a Thanksgiving service with your family. Thanks what? Yes. Hell no. What will I tell my wife I was doing when I was kidnapped? Obed. Look, look, look. I'm already doing Thanksgiving in my heart. Okay? My family is not aware what happened and they will never know. No, no, no. Friend indeed. Oh, she's a gold digger. Where the time? Babes. All my body just dey pain me, eh? Like say person beat me. Ah ah. Wetin happen? You strap for dream? Wetin dey worry you? I go strap for dream wey men full everywhere. You be mami water now. Who know whether I get husband for dream? No, but come on. How many years don do this business? You never sabi drink. Drink wey you drink since 3 days ago. Then dey mumu you like this. You wey dey drink, don give you award. Which other award I wan carry na? Which? But that's by the way. Where's Tracy? Is she still sleeping? She don go Ajah o. You see that land wey she go buy for there? Like say story don dey enter the matter. Talk true. Make she run go check the property o before another person go claim am. My sister, I don talk. If I no get money to build, I no go buy land. Yes, I have to just chill so that we can get bigger deals and make better money. The kind money wey I dey expect so, if the money come, na to just go east, go build house o, carry tenants pack full for there. Arabu. Wetin happen? Of all places to go build house, na east. Wetin happen to where you come from? Na my fair country so. I wan forget that level. No, so but people, if people dey come now, dey form landlord, this sef you go join the queue. Wetin dey worry you? Landlady no be landlady. Wetin happen to Lagos? I go put tenants. Big babes dey build house for Lagos. Forget that thing. Ah. Shasha. You don dey go? I don dey go. Abi you wan make I sit down for here? I get plenty things to do for inside town. I know. Plenty things dey for town. Abeg, as you dey waka dey go so, that your friend wey you say she dey go buy things come from Dubai, abeg help me check if she get my body spray. I don find am everywhere, I no see am. A beauty rush. I hear. I go buy am. Na Shasha you dey ask to go order for body spray for you. Ah ah, haba. Wetin happen? Una still dey quarrel since that time? You sure she no be thief that girl dey go thief all those things wey she dey carry come? Isabella. Which friend she get for Dubai? Ah! As she dey waka go wear canvas and native, she no wear canvas today. That girl, if I dey look her eye, na prison, prison I dey see inside. Yes. Isabella. Because when police go carry am come for the matter, I go tell them say na you dey order. You know well, which kind dirty order? I no know. They go give you flat for there. Which kind flat? Throw that water wey you carry for cup, make you take drink. You dey craze. Never do you. Go learn how to drink. Drink no go kill you. Wetin you dey drink water for? Go kill yourself. Hello, good morning. Hello, good morning. You're welcome. Thank you. There's this body spray I'm looking for. My friend has searched for it everywhere, but she didn't find it. So I came here because I believe I will get it here. What's the name? Let me help you find it. Oh, don't bother. I will check myself. All right. You don't have it. I'll go on the island and look for it. Okay. I'll see you next time. Hey, what is that? Excuse me? Let me see your bag. What is in there? My bag? Yeah. You're right. You can't see my bag. Shut up. You are a thief. Me? Yes. You stole our perfumes, creams, soap the last time you came here. Are you insane? Stop grabbing and bring your bag. Let me see your bag. Open the bag. Don't upset me. Don't upset me. You guys are trying. I said it. Inside your bag. I said it. This is a setup. I can see that you guys want to set me up, but by the... What? What are they doing inside your bag? Bros, bros, take am easy now. Catch her! Thief! I thank God Almighty. Peter! Peter! Every time she come here, things will be missing. Peter! Things will be missing here. Peter! You are a thief! My sister, so you mean say land wey you use your own money buy, you reach there finish, see say the man carry chair sit down for there? You no understand wetin I dey talk. Hey, the idiots don buy block, pour sand, ready to work on my land. Land wey I take my money, hard-earned money buy. Hi! You see what I dey tell you? I say I no go buy land until I don ready to build. Because this Lagos, things dey happen. So, na wetin you come do? You no trust your babe? Eh. Pam, pam, pam. I don drive go the nearest police station to that place. Na here I see her report for the DPO. Gist am, tell her everything wey happen, explain toto. Na DPO call police officers make dem go arrest the idiots. Ah. The DPO talk say na so the man dey thief people land, dey go wili, dey carry their land. DPO come warn am, warn the idiot say next time he near my side, say na jail he go find himself. Ah. The fool come dey beg, "Please, I no go go there again, I beg o." Oh. Mumu. Thank God for the law of this country. Thank God for the law of this country. Ah. Our law stand kakaraka. How much you come give the DPO to take thank am now? Wetin e be by how much? Me, carry my money give police. My hard-earned money. Money wey I wan take build house. Lie, lie. He carry me go. See what they hungry am. Trey! Chai! My gosh. Men, all these men, this thing no go kill them. This my own. I'm a virgin. Virgin girl. Oh! Sasha! What happened to you? Trailer jam you, wetin happen? Ah. Stop wetin I see today o. What do you mean? Talk to me, what happened to you? Look at your face. Your mouth dey bleed. Dem go brush you. See bruises all over your face. What happened? Na mad woman. Mad woman? Sasha, wetin concern you concern mad woman? Na this Nikita wey dey here so, na she cause wetin happen to me. Wetin dey worry you? I tell you make you go buy me body spray, you go jam mad woman. How you take my business? Nikita send me. Make I go that my boyfriend house. Make I go buy body spray for her. Why you dey laugh? Oya, dey talk, we dey hear. I no dey talk to you. Na only Tracy here na I dey talk to. Eh, I hear. Me and Tracy. As I reach the woman place, I come come down. The next thing wey I see na one mad woman. She just come for my front. The next thing wey she say, "Come, na you thief my pikin, na you thief my pikin." Before I say make I tell her say no be me thief the pikin o, woman don land this slap. See my body everywhere, see my hand, see my face. She land me better slap. They say people no dey there wey come help me, eh? Ha! So I for dey die today o. Sasha, you get legs. Why you no fit run? Run ke. That woman wey hold me like say she carry gun for her hand. She gun my body. Ah, I see death today o. Na today I know say people dey die. I come dey talk for my mind say, ah, Sasha, na so take die. Sorry. Thank God people came to your help. Sorry. Stories that touch. Hi. Tears by moonlight. I'm vexed. Where your handbag? Mad woman don kolobi am. You sure say no be rape dem rape this girl? Why she dey waka like this? Are you trying to say she's lying? No, I'm only trying to say that we should thank God that the mad woman no follow am reach house for this girl matter. Na you order for perfume. Na you dey order for things. I told her to get me perfume. That's it, she got me. Who she know for Dubai? Abeg, abeg, abeg. Who she know for Dubai? Wetin dey worry you? I tell you say dem no take my land. This one carry gist, mad woman gist. Come here. No be your things dey lost for this house o. Bad, bad news today. Things dey lost for this house. But Isabella, me, I warn you. Respect yourself. No show tonight. Ah, no, no, no. This one wey everywhere just dry like this. I dey get one stupid headache like this. I no understand. Ah. But the cigar go quench am, go quench the headache. I tell you. How far, you don call? That guy no go call. Wow. This kind bad market this night. He go call now. Na juju things, you know, spiritual realm. He go call. Who wan do you jazz for this midnight? All the old women dem mama, dem mama. I dey look face o. Leave them out of sight. Abeg, come go talk to them. Come. Come. Wetin I find come here? No be on the follow talk. Abi I don deaf come talk on top. Wetin make una dey laugh? Eh? Can you imagine? I dey talk, una dey laugh. Meaning, wetin be the meaning of that one? E mean say we no dey follow ashawo kobo kobo CC talk. We do not talk to prostitutes. Wetin you be? No be ashawo you be? Ask am. No be ashawo work you come for this night? See this one, ashawo dey call person ashawo. Am I now? Abeg. See them. Pot dey call kettle black. Hey, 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 see. Back where? We no dey do ashawo. We be bronze girl. Parole chicks. You right? Abeg, go sit down. Nonsense girls. Wetin be the difference between runs and ashawo? Ask them. Man go still carry you, pay you. Carry us, pay us. Wetin be the difference? Finish. No, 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 no. There's a huge difference. Okay? What's the difference? As you see also, we all have our cars. Yes, exotic cars. But una dey waka with una kurukere legs, una K legs, W legs, bow legs, crayfish, chicken, fowl legs. All right? Una dey smell like toilet. You are biatches, prostitutes. We are runs girls, okay? Man, babes. Make we no dey waste our time dey talk to this 1 1 naira girls before they go insult their mama, think say na we. For where? Abeg, comot. Dey go. Carry go. You wan hear something? Toilet better pass una. Na you sabi. Una wan hear, una be canal, gutter, dirty, smelling, stinking, razz, local. Come, wetin dey comot for our space? Wetin dey comot for our space? Hey, dog bite you. Dog bite you. Na cartoon. Na lie, you jealous. Local cartoon. Na dog bite. Fresh skin, fresh. Na aboki peel am for you. Go do your own. Go do your own. Abeg, una comot for our space, abeg. See them. This one na carry their motor. Comot. Na we get am pass you. Leave am like that. Abeg, una carry this to comot, jare. Na Range Rover I go buy. We go soon buy car. Range Rover. Abeg, una carry this comot. Leg Rover. Abeg, e be. Una go buy Leg Rover. Sikobe, Sikobe, ọmọ Sigbege, ọmọ Sikobe, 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 ọmọ Sigbege, ọmọ Sikobe, Gobe, Gobe, Sikobe, Gbege, Gbege, ọmọ Sikobe. Runs and ashawo. How be the same thing? Which kind question be this? Why you no ask me? Abeg, come on, go inside. I'm not there. I no blame you. A day now dey cause you no fit talk. See you with your dog back. Are you for real? No, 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 that's not funny. This is my car. This is my car. Come on. I'm not cheap. Hey. Well, in that case, I make it 50K. 50K is nothing compared to what I would do to you. Oh, baby, I will make it 100. Okay, okay, okay. I take it. You're a darling. I like this man. You're such a darling. You can say that again. I know. Oh, I like him. Me too. Maurice, you see? I like you too. You see, tonight is your lucky night. You can say that again. Yes, but that means your fee has just increased to 150. Just 150. Oh, come on, baby. It is so worth it. Oh, I'm not only taking it, I'm investing in you. Oh, that's so cool. In good faith. Oh, nice. Where's your car? Where did you park? Oh, down there. Okay, babes, you know what? Just drive this car behind us, eh? Sure. Let's go. God. Oh, Maurice. This one no be money for hand, back for ground. This one na your money or your life. If you love your life. Switched off? Ah ah. Switched off. Why will you switch off his two phones? Ah ah. What is he doing that will switch off his two phones? Hello? Where's my husband? What? He told me he had a business meeting with you. Yes. Ah ah. He left the house around 8 p.m. Yes. He's not back yet. And it's almost 2 a.m. His two lines are switched off. Okay. All right. All right. Thank you. Ah ah. Why will he lie to me that I went to a meeting with John? Why? Okay. You come and meet me here today. Come and meet me. No. Let me wait here for him. Come and meet me here. Sasha, you no dey used to this attire, so wetin you dey cover? Boss, na one small boy wey we just get small thing. Shut up! You dey mad? You think say we no see you? When that small boy just dey kpokpo you, dey kpokpo you anyhow. Dey shout thief, thief, thief. See, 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 see her eye, see her eye, see her eye. Thief eye. You? Sasha, no even make me vex. If you make me vex, I go beat you right now. Join the one wey dey beat for that supermarket. Why you dey lie? You make us lose all the money wey we collect for that supermarket. Yes, you make us lose 240K. Money for make for that place. If no be say carry this your small thief thief body, go spoil things for us for that place. Wait, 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 wait. You wan tell me say una wan go that supermarket go collect money? Now una no tell me. So you dey expect us say make we come dey beg you make you come meet us, abi? Eh? You know how many times I call your number yesterday? 18 times and you no pick my call. You come dey tell us say for make you take your time o. Romanus, why dey even explain to her? Why are you explaining to this fool? Yes. We are here to collect the whole money wey we suppose make for that business. They call me fool. So una wan tell me say una do meeting on top my name, come full stop and say Sasha go pay una money wey una no make yesterday. Una papa, mama, una dey craze. Dem no born una well. True. See, una suppose tell me sorry for wetin you. Sorry for wetin? Dem for kill you there sef. Look at her. Common thief like you. Leave am, leave am, leave am, leave am, leave am. Cool down, cool down. I tell you, cool down. Wetin dey worry you? Cool down. Leave am, na babe she be, free am. You wan come beat? Come now, come touch me, ma see. Dem born you well, come touch. If this babe na man, I for see wetin I go do am now. If dem born you well, come cause this, ma see whether I no go deal with you. Dey mad. Leave am, leave am, leave am, leave am. No worry, leave am. Why you dey follow woman dey exchange word like this na, brother? Eh? You be man, I know say na woman she be. I don first tell you before say Oh boy, leave this babe, leave this babe, no dey go, abeg, leave this babe, idiot. Why? Hey. Hello? Daddy, I've seen his car, but he's not here. Nothing was removed. His two lines are still switched off. Okay, sir. Yes, sir. Okay, Daddy. Okay. Yes, sir. Hey. Na God save me for that guy hand o. Wetin I for do if to say others wey join and kill me? Sasha, na so your own for take end. All those small thief thief don end, I swear. I don resign. I go enter this kidnap business full o. E better say person die where she dey find millions than for small thief of 20, 30K creams, perfumes and body sprays. No. Me, I wan buy land, build my own house like Tracy. Sure. All these babes, they never come back since yesterday night. Abi club never end? Not even call Tracy. Tracy line switched off. Ha! Oh, Nikita. Hey, Shu, na wetin dey happen? Nikita line also switched off. Isabella. Even if I call that one, she no go answer me. She still dey vex for her small pants wey I take. No be even say I thief am. I take am, help her comot am, arrange am well. Now she dey vex. But leave that one, jare. Sure. Your husband. Arrangement. There are other people involved. Yes, sir. Look, officers, I'm not interested if it's a gang kidnap or one person's kidnap. All I'm interested is for you to get my husband released. That's all. I'm sure my father made that clear to your DPO. Yes, madam. We understand the situation here. That's why we are trying our best. No, Inspector Moses, you don't understand. My husband is in pains. He was shot on the Without knowing where he's being held. Yes, madam. When was the last time you received call from them? It could be them. It's a hidden number. Pick it. Put it on speaker. Okay. Hello? Yeah, talk. Please, baby. I don't want to shoot my left knee. We have agreed on 8 million naira ransom. 8 million? Where will I find such amount of money from? Please call my brother Obinna. Call John. Call anybody you think can be of help. Okay. Okay. Baby, where are they keeping you? Hey, you don do, woman. Oh, you think say I be mumu, right? Huh? I no be den den now. I know say your papa na former police commissioner. Yes! So involving the police would be a fatal error. Now listen, I'll call you back in the next 1 hour to tell you the drop zone. If after that hour you do not drop the money there, babes, I go condemn him left knee, so both knees will be gone. After I don condemn am, if you never drop the money, babes, just know say the baby wey dey inside your belle don become fatherless. Hello? Hello? What do we do now, officers? What do we do? Please, my husband must not die. We are expecting our first baby. Calm down, nothing will happen to your husband, okay? You see, their timing makes it difficult for us to trace them to their hideout. Also, the communication firms would have helped us out here. But, God, time is not on our side. There is no time, please. What do we do now? Can you raise this 8 million naira ransom within the time frame? 8 million. 8 million. 8 million. 8 million. Yes, yes, I can. Good. Then that settles it. Sergeant Idowu will remain here and have the information of the drop points and then join me at the station. Don't worry, madam. We'll round them up. Okay? Okay. Sergeant. Sir. Okay. But officer, don't you think they will kill my husband if they see the police? Calm down, madam. The threat is just their ploy of scaring their victims from getting police intervention. Just go get the money, okay? Go get the money. Okay. Okay. Okay, okay, babe. I dey come. I dey come, I dey come. Can you imagine? Can you imagine? Can you imagine what my brother Maurice has gotten himself into? I warned him about keeping late nights, but he wouldn't listen. All this is late night clubbing things. Once it's 8 p.m., I don't leave my house because it's dangerous out there. But his case is different. They just called me now. Obinna, let's go. Sylvester is waiting for us at the junction. John, you wait here for us, okay? We are coming. Obinna, you can wait for us, right? Okay, okay. Yes. Madam, look, listen to me very carefully, okay? When you get to the drop zone, don't wait, okay? Just open the door and push the money out, then zoom off. Yes, yes. Stop few meters away from the Bacha. Yes, by the side of it, and push the money out, then zoom off. Yeah, there are people inside the Bacha. They are my people. Yeah, they are my men. Okay? Don't worry, we'll round them up. We'll get them. All right. Idowu. Usman. Sir. Oh my God. But you said they've released her. Yes, that's what the caller said. Obinna, you were there now. Sure, that's what they said. But she didn't say anything. They asked for 8 million naira and collected 7 million naira before we complete it. They have the money. Let them release him now. Eh? Let them release him. Ah, I hope those kidnappers don't have bad intentions because they are heartless. See, they won't do anything to him. They've collected the money, they've collected it. So they will release him alive. Hi. Ah. Brother! Brother! Hey! Brother, what happened? Ah! Brother, easy. Brother! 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 Hey! Hey! Auntie, come and help us now. Let's take him to the hospital. No, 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 no. Let's take him in first. Let him. Hey. Ah! Hey. Well, let's get. Hey. What did you say we were doing those girls in hospital? Oh, Auntie, this is not the best time for this now. Ask him another time, please. Let him enter inside first. Hey! Brother, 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 who did this to you? Ah, Jesus! Eh. You want some? I'm good with this. Man, for that woman mind now, she feel say she's smart. Yes, so. She just drop 7 mil instead of the 8 million wey they ask am. Her mind. But what's the difference? So pissed. 7 million, 8 million, all of them are money. Girlfriend, there's a huge difference. That's 7, 8 million. Babes, I wan complete this house wey I dey build now. If to say I know say the money no go complete, I for waste Morris's second leg. Puyaka this boom, ah, the thing, man. Shey na that 1 million na you wan take pay for the house, abi pay for the leg? Babes, I go buy cement now, blocks, everything. I wan do decking sef. I know say cement, block, I wan. Those policemen, dem go that drop point go dey wait for us. Yes. But we as Pasha babes, we go road go collect the money. I dey tell you. But wait o, they carry her now, they say we as the badass babe. Your mind now, they do something. No be Isabella carry the idea come. I feel. Come. Which we, we, we you dey talk? You go talk say Isabella bring idea. Una come together. Me, I come join body. For your mind, you be sharp girl now, right? E no concern me who bring the deal. Na the 7 mil na im be the main thing. Abeg play music. You wan tear one now? How much be your own for the money? Make you no dance, forget say na. Na you be share lady na, tell me. Na 100K go enter your hand, expect yourself. You too wicked. I'll pour you this drink. No, na last minute girl she be. Babe, play the music. Na mouth she get. Na mouth. She go waka go, waka go early momo. She go waka. Babe, abeg. Take. Na 500K dey there. 500K. Na your share be that. Oh, that is small now. Small. Ah, inside 8 million. My guy, na 7 million, no be 8 million. No, madam, I hear the girl dey shout 8 million. I go lie for you. Anyways, na your own share be that. No turn to Oliver Twist, okay? Manage am, other jobs go come now. Okay, no yawa sha. Nothing doing. Uh-huh. Thank you. Nothing doing sha. Hang in there, my guy. Nothing doing. Ja Rasta. Baby. Take care. Okay, go on. Ah, see o, me, I never do this kind thing before o. Why you dey talk like this now? Eh? You see, na one day everything dey start. Even me wey I sit down for this chair so, na one day me I start. See me now, I be professional. But 25% too small na. Make you just make am 50%. 50 wetin? Percent. 50%? No, ah, I no believe 50%. Ah, ma ask you sef. How much dem dey pay you for that pure water company? No be 10K? Even on top that, the manager and those small small boys go still enter you on top. Enter me ke? Yes. Ah, see o, me, I no dey do that kind thing. You know what, eh? Make you just make am 40% to show you say me, I wan join una. No, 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 I no fit. Why you dey talk like this now? I wan just help you. Eh? Shey you know say you be fine girl, and any man wey see you go just dey trip. All you need to do na to stand for road, make the man just waka stop him motor, say hi, and you go enter. Me and Bosco go dey follow you now. Then you go tell the man make the man park one side. Then me and Bosco go show. Then we go discharge am. That's all. If we make 100K, your own na 25K. Eh? Check am now. Na just one day job o. Just one day. And you know say for that pure water company, you no fit make such kind money. Which one be? See, make I tell you, the girl wey dey work with us before, na 20% we dey give her o. Make you know sef. Wetin come happen now? Why she no dey work with una again? She travel go America. What? America? Yes, America. See, make I tell you. Na for this business na she make the balebi wey she take waka, if you no know. Make you know so. Okay, no problem. I go join una. I'm game. Where your second? I think say you say him dey come. E dey road, e dey come. Him go still join us soon. Shey make I bring cigar, you go smoke? I no dey smoke. I never smoke for my life before. Where your second now? I think say you say him dey road. At least make I know the person wey I dey work with. No worry, him go still join us soon, eh? Him dey road, him dey come, eh? You sure say na this place? You sure? Come this place, we just know now. What now? Oh, this house fine. So we are to just look through, sir. Why you dey knock? You no chop come outside? I chop. Why you dey knock like this? Yeah, knock am. Who's there? Na us o. Who's knocking on my door? What can I do for you? Auntie, we know say you remember us. We come say sorry for the other day. Yes. Na after you don go finish, you come know say we fuck up well well. Abi, auntie, no vex. I beg. How did you trace my house? Oh, you've been monitoring me, right? No. Auntie, I carry okada pass here this morning. I see your friend stand here. I come know say na your house. Auntie, that's what your friend talk the other day. Runs and ashawo. No be the same thing. Na true talk. Yes, auntie. See, we wan join this your business. One pot, See, I wan transfer. You no understand? Mo just port join you. All of una like that. This is serious. Auntie, serious matter o. It's serious. I'll discuss with my business partners. I will get back to you. Hey. You don't need to come back to knock on my gate, okay? We know where to get you, so we'll get back to you. Hey, Auntie, thank you. You're welcome. Thank you. You can leave now. Thank you, eh? Auntie, thank you. Bye-bye. Thank you. Auntie, thank you. Look at them. Dirty girls. If Nikki and Isabella hears this, they will too shout. Auntie, we want pot. Pot come from prostitutes to runs business. Now they fight there. Tacky girls. Enough synthetic hair. Plenty things dey happen, oh. See gobe, gbege dey shele, oh. See gobe, see as dem girls dey yakpa. Come set, fighting no be small. Serious temptation, but if you no take precaution, you go fall for temptation. But wetin you see, no be as e be. Hello, pretty. Me? Are you talking to me? Yes, are you going this way? Oh, I'm sorry. I don't think you're going my way. Come on, hop in. I will drop you wherever you're going to. And how can a pretty baby like you be standing here alone? Come on, let's go. Okay, if you insist. Come on, let's go. Oh, so where are you going? Baby, your laps are sweet. And this as well. No dey touch my breast now. Eh, wetin? Come on, I'll pay you any amount you want, okay? Just let me have a feel of you, please. Stop it now! Leave me! Come on, hey, I'll pay you. Stop! Rape! Stop! Rape! Help! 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 Oh, help me! Help! Na wetin? That man na bad person o, na bad man he be. Wetin happen? If I just rape me o, if no be the shout wey I shout, if I don rape me, eh, which kind problem be this one? Eh, God, ah, God. Rape? For this broad daylight, how e take rape you? Na wetin, eh? Na he na bad man he be. He hand just dey go go everywhere. He touch my breast. Come touch my legs. Even he hand go for my pants. Come on, shut up! Wetin dey worry yourself? You dey mad? Eh? Okay now. If to say you dey play with am, eh? If you no dey touch touch, dey touch touch you anyhow, eh? Okay, why you no continue dey play with am until we arrive? You see now, the maga don go. How we wan take do am now? Eh? You go find another man. We dey here dey wait for you. Another man wetin? Ah, me I wan go house go rest o. This one wey I don do so, I don tire. Una no even tell me say na so this one go be. Eh? Me I dey go house, me I go rest. Wetin sef? Come back here. Ah, we Where the money wey the man give you before he begin shoot you? Which money? Ah, we never do anything. We still dey talk now. We still dey discuss. Hey! Ibu ike! Otele! Ewu mpama! Roma, she say no money. Shey na me dey insult for your dialect, abi? Na me dey insult. No be una fault. Na because I join una. Rubbish. Leave me. Romanus, na so we go dey do am. Since wey this babe join us, na so she dey fuck up. No worry. If she fuck up again, I go dump her, I go go collect another girl. Hey, Skyman, watch o. Guy, mo dey comot. I believe you. Yes, yes, yes. We know how your brother got into this now. You also know. Now, make I switch, make you understand me well well. The language wey we fit speak together. All right. You see, as your brother dey here so, we wan make him stay here dey enjoyable and memorable. So as him comot, him go dey remember for the rest of him life. You get me now, sharp. All right. Yes, now. So as your brother dey here, he don dey chop some special food, say like amala, pounded yam, egusi, efo riro, ofe akwu on some rice, jollof rice, fried rice, ekpo and nkukwo things from Calabar, you know. He dey chop am, yes. And as he dey chop this special food, na 100K per day. So as I dey yarn with you now, your ransom don increase to 3.8 million naira. Yes, wetin I dey talk since? I go call you back. Go get ready the ransom. Yes. Later. Sharp. Straight up, I go call him wife now. You, ah, baby. What? You are sweet as ever. And you're strong as ever. Ah. Now tell me, how did you find me? Well, I think that was the question you're supposed to have asked before you jumped on me. Well, let's say I had to take care of business first. So tell me, how did you find me? Okay, I'll say it was just providence. I was actually on my way to a friend's place, then I heard over the radio that you're around. And since this is where you usually come to, though you're now a commissioner, but I need to check on you here. And Well, thank God you found me. You know, I lost my phone last year, and I lost most of my contacts, including yours. No wonder. Yeah. Anyways, I'm going to be here for a week on official duties. Okay, so I can stay here with you, right? Am I insane to say no? Open your mouth. Open your mouth. I hope say you know say your ransom money don dey increase. You sabi that one, abi? I know. My people don dey bring the money. Dem go bring money. Dem dey bring money. This man dey open your mouth quick quick na. Okay. Make I go tell madam say dey bring money for outside. Your leg. Feed this money. Open your mouth. Finish. When you finish, figure on the other one. I'm okay too. You're okay. Eh? Open your mouth, idiot. Make you eat this food. Idiot. Na this thing wey bring you come here, na this same thing go kill una. Two of una no get sense. Idiot. Open your mouth, eat this food. Fat man. Open your mouth, Jerry. This thing go kill you if you no take your time. Now go at this one. Go where? Patrick's Hotel. I told you you'd be staying there for a week, so I wan go chewing am there. Na Patrick Hotel you dey go, you carry all this bag. Like say you dey relocate. Babe, who you leave those two idiots wey their family no gree come bail for? Isabella, Nikki and Sasha dey there with them now. Babes, come. Patrick promised me a big contract. And you know men now. If you no chewing gum them, follow them bumper to bumper, another sharp babe go just come push you away. No be only me need money now. When did you become a contractor? You are not a contractor. Wetin you dey talk? Okay, all those people wey dey do contract, dem write contractor for their head. Eh? The only advice I have for you is that you come, sit down, let's talk. So you arrange this guy. This guy na commissioner, na government pikin. Make we arrange the guy. Chop government money for the matter. You know what's up now. Isabella, you dey craze. Na now I know say you be certified mad woman. I no dey normal. Eh, ma arrange you. If you need money, go arrange commissioner now. Shebi na you need government money. That guy na no go area. You hear me? I go dey touch farm from that hotel. So see you later. Na go I dey so. Bye. Have fun. Okay, sweetie. Yeah, we are. Okay, since you don't want to pay for a hotel room, I don't have any problem about that. But you know what, baby? We have to be very quick. You know, this place is an open place and anybody can just come in here. So, well, since you want to take all the money on me, let's do it. Baby, you lie. I know you still have some money with you, but it's okay by me, okay? Ah, baby, let me ride you, okay? Let me just take over the other side. I love that. Let me touch. Hold on! Please, move. Get in. Get inside. Sure you're not making mistakes? Sir, sir, please, sir, wait, wait, let me talk. Sir, please, I I don't know them. I've not met them before. I work with a pure water company. Please don't shoot me. Shut up! I know you're one of them. I've been tracing you people all this while. Oh God. Hey, hey, no, I don't know them. I've not met them before. Lie down. Do you guys know me? Have you met me before? Ah, no. Lie down. Oh God. Lie down. Oh God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Ah. Hello, sir. I got them, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. My men are coming, sir. Okay, sir. Don't shoot me. Your head on the floor. I love you so much. And you know I love you too. Oh, stop that. It's tickling me. Oh, stop it now. Tell me, what about the contract you promised me? The contract? Yeah, baby. You know, I've actually given a second thought, and I think I'd rather give you some money instead of bothering you with this contract, since you're not a contractor. Darling, don't say that. Everyone knows that most contracts are not given to real contractors. Please give me a good contract, a very big one from your ministry, please. Tracy, baby. Yeah, darling. You know there is nothing I cannot do for you. But this one, forget it. I cannot guarantee it. Okay? Come on, cheer up, baby. Okay. I'll give you some money before I leave. Like 100,000 naira. That should be okay for you. Okay? It's okay. Thank you. That's my baby. And I love you too. Yeah, please get my phone. My governor's chief of staff. Hello? Yes? What? Kidnapped? Who? My. You understand? Ken. Ken, how are you? Jamila, what are you doing here? I don't understand. He told me the both of you are friends and you knew I was coming. Obed, how did you get her number? It doesn't matter. Well, it doesn't. She's not a baby. She's a grown-up Arab girl. She's okay. She's good to go. She can do her own thing. You mean you stole her number from my phone without telling me? Stole? Mr. Obed, I thought you said he gave you my number. What? Is that what you told her? Look, why are you ranting like a baby? What is your problem? What is your problem, Kenneth? Is it the first time we are doing something like this? Is it the first time we are doing something like this that you come to this place and you are trying to spoil my flow? What is wrong with you? Wait a minute. Hold on. What are you people doing? The both of you want to run a train on me? Oh, wallahi. Oxomoblai, the both of you would never ever set your eyes on me again. Now, did you hear that? You see what you have caused? Did you hear that? Did you see what you... Look, what is wrong with you? Why are you behaving like a baby? Stop ranting. What is wrong with you? Young man, stop talking to me. Kenneth, do you know what? I'm ranting. Are you mad? Security! Somebody go! Somebody! Hey, somebody! What kind of a friend are you? Somebody help us! Security! Security! Ken, you are beating me because of a girl. Ken, you are beating me because of a girl. Can you imagine? That yeye commissioner offering me 100K. Moi, 100K. Hey! Tracy, that man na fool. That man na big fool, na idiot him be. I been think say na Tracy of yesterday, na him still dey see today. See me see wahala o. Even the feminine wash wey I dey use now don upgrade pass the one I dey use back then. You no tell am. Anyway, Tracy, mo forget that one. As him tell you say people dey talk as dem take kidnap him commissioner friend for East. You no think am say na so people go still talk about him own kidnap for Lagos? Correct. Hey! Sasha, you don dey smart o. That's a good idea. You be my mentor, na you dey give me scope. Babes, you go arrange that idiot. And God go punish am for offering me 100K. Nikki, wetin happen? You fight with anybody? Omo, if you say na fight for better o. If you see wetin just happen now now now, wey I go see Obed, that Kenneth friend. Shoo! Wetin happen? As we just sit down dey yarn so, na him Kenneth just enter inside o, kasala come scatter. Kenneth hold you? He hold me, na him I dey here so. Abeg wait. Okay, wetin you come do? Ah, you trust me? Na so I take pick my bag, jeje, put am for my armpit like this. Omo, I follow back door, tear race comot. Before the fight go turn into another thing. Yes o. They dey fight for the unfortunate Arabu. Ah, but that Obed guy get money sha. As we sit down dey gist, him come dey tell me o, only am like that get like three filling stations. I dey tell you. That one na oil money na. I swear, he also has. E don do. One filling station don fetch us the money wey we need. Abi? Hey, you know wetin we go do? We go arrange the guy, our own paro. We go arrange and join the commissioner. Hey. Yes. Ah, your commissioner? Wetin happen? Ah, na long story now. Vex still dey my belle. I no wan begin dey talk, come dey stammer. I go give you the lowdown. First of all, go change wetin you wear. Comot the Arabu from Nikita so that the characters no go clash. So I go know say na Nikki I dey follow yarn, okay? I no understand. Commissioner wey you dey go see every day, wey you carry for head so. Unfortunate Arabu, go change. That guy, go arrange am, join our own paro. Plenty money. Hell! You go build the house finish. Hell! I go even buy. I go buy for you. Fighting no be small, serious temptation. If you no take precaution, Where are you taking us to? You go fall for temptation. Wetin you see, no be as e be. Don't waste us now. No be wetin you Where are we bringing the money? My people are bringing the money, please. You go regret. You go discover say you don make mistake. Sigobe, Sigobe. My people are coming with the money now. Why you are heartless? Don't like this. Isabella. Isabella! Isabella! My God, these girls, they killed Isabella and took her hostages. Isabella! No, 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 don't touch it. Don't touch it. What are we doing here? Let's go get them! They must pay! They'll pay, but not now. I know where they live. Leave those girls. Isabella. Isabella. Oh my God. Shebi na the 2 million, 3 million wey David and Francis wan pay dem dey chase, abi? That one small. We'll get better cash. So person. See, na burial we go dey talk. I don't think it would be wise for us to bring our new catch here. Those girls are up to something. Leave them. They can't do more than this. It's the worst. Leave them. They just want the money and they'll get it. Let's talk about it. True. I don't think they could do anything. After all, we are called the culprits together. Like, cannot even answer us anymore. Babe, babe, stand up. Na burial we go dey talk now. Where are we going? Oh, gosh. Where is this? Where are you going? Come on, move this way. Move this way. Yeah. Sit down. Wait, I, oh, ow, I, ouch. Sit down. Sit. She's small, man. Sit down. Where? This back man. Man, if I never cover this one. Yes, we don reduce the money to 1 million. 3 hours. Exactly 3 hours. If e pass 3 hours, I no go tell you wetin go happen to am. I don talk. Let me call the driver to get us a car so that I can take care of yours. No, darling, don't stress yourself. I think it's the temperature. The temperature, you say? High once in a while. Okay. You know what? Let me just check it. You just heat that stuff. Let me check. Try the ignition again. Can you just heat that stuff? Yeah, try it again. It's not starting. Hit it, hit it. Try it again. Oh my God. Let me call my driver. You could get us a car now. I don't know. Hey! Who is that? Oh, that's my friend and her fiance, Jamila. Your friend? Yeah, don't worry, they'll help us. You don't need to call anyone, okay? You look too good for this stress, sorry. Ah, my darling. Ah, Jamila. Not so good. Hello. What happened to your car? The temperature is high, I guess. Temperature? Hi. Hello. Hello. Hi. Did you say temperature? Yes. Yeah, I don't know what. This doesn't look like temperature. Get it to the car. Get it to the car. Tracy, what is this? 100 million naira. 100 million? Yeah, get it to the car. Yes, and right now. Get it to the car. Get it to the car. Get it. Get it to the car. I say get it to the car. Get it. Get it, get it. Son of a gun. 100 million? Tracy. Get down now. Drag the motherfucker down. Hey, drag the motherfucker down. Come, come, come. Tracy. Huh? What you talk? This is madness. You out of your mind. 100 million naira ransom, or you're a dead bush meat. If my governor hear this, all of you are finished. Wait, what you talk now, governor? F you and your effing governor. Who the governor? Eh? Move it. Move it. You will regret this. Move it. You will regret this. Move it. You will regret this. Fucking head. Motherfucker. Hi. Tracy, you will regret this. You will regret this. I promise you. What you gonna do here? How'd you get back in here? Okay, cool. Join them. We will ransom all of Nigeria. Get down! Drop your weapons! If I were you, I would not even think about it. Drop it! I said drop your weapons! Arrest them, officer. Ow! Sweetheart. I told you! Sweetheart. No, we can talk. We can explain. I told you! Sweetheart. I told you, sweet what? Move! I wanted to make the money. Get up and move! Now! My friend, get down! Move! Get down now! Move! Please, move! Move! Get down! Osman, move! Move this way. Move! Untie me! Untie me! Move! Move! My friend, move! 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 Tie me. Let's go. Let's go. Let's go. Pay for this. I told you. See gobe, gobe, gobe. Runs get levels, oh. This one na higher level. Ah, this one no be money for hand, back for ground. This one na your money or your life. If you love your life, you go obey. Dem fit waste your life without delay. Dem no send anybody, oh. This girl dey scatter ground, oh. But as always, one day na one day, dem go pay. One day na one day. See gobe, see gobe.